Nie tylko piwa, ale wszystkiego brakowało pod Chocimiem. Tam, gdzie nasi przodkowie, w tym wielkowalskich, co prawda nie wiem o takich, nie sprawdzałem, ale statystycznie rzecz biorąc, pewna część musiała tam się tak właśnie nazywać. A zatem pod Chocimiem pewnie piwa brakowało, ale na pewno też troszkę go było. Piwo zostawiam na boku, idę za Wacławem Potockim i w 8 strofach usiłuję streścić jego wielki poemat, który powinien być w części nadal lekturą szkolną, choć nie jest w tej chwili. Niepojęty Boże, wielki, a wszechmocny, który dział nam dałeś w krainie północnej, grzechów nie poczytaj, z plugast fracz wybawić, w których naród katolicki wielbi się plugawić. Mnie zaś pióro wyostrz, abym wydał rymem, jak się Polak w polu z durnym bił Turczynem. W cecorskim lesie za dopustem Bożem Turek Żółkiewskiemu burznął głowę nożem. Zaraz w Polskę lezie niby do stodoły, a tu armia się rozpełzła, budżet prawie goły. Wici rozesłano od króla Zygmunta, lecz nie było cnoty ani na ćwierć funta. Zamiast na koń siadać, przykład dać prawdziwie, siaki taki macza grzanki w grzanym piwie. Król we Lwowie skryty, wielkie bąki puszcza, a nad Dniestrem wali Turków śnieżno-biała tłuszcza, przeciw którym stanął z pogodnym obliczem pan Sobieski Jakub z panem Chodkiewiczem. Był królewicz, ale udział miał nieznaczny. Był także, a jakże, Pieter Sachajdaczny, Lipski i Budziński, Pelc oraz Dyndalski. A upewniam, że był także nie jeden Kowalski. Obu Sokopali pod tureckim nosem, a Chodkiewicz zabrał głos i rzekł tym głosem. Nie bójcie się tyle, moje lube druchy, Turcy to mandryle, świnie lub świntuchy. Masa to bezduszna, łupu tłum złakniony, a nad nami Bóg, za nami domy oraz żony. Bijmy, aby każdy ujrzał swe zaścianki, a na starość maczał w grzanym piwie grzanki. Chodkiewicz, a wtem Osman następuje, niby piesek szczeka, niby lama pluje. Zanim chciwe pułki karłów i drągali, z obu stron padają trupy, dym pod niebo wali. W dymu kłębach zawisł z losem Republiki Lipski, Pelc, Budziński i Kowalski Chrzyki. Nie opowie wiersz mój szczupły i wychudły, jak Kowalski z Lipskim rwali z Turków kudły, jak Budziński z Pelcem oba dwa rębacze wyrąbali Osmanowi z paszczy dwa siekacze, jak Chodkiewicz w końcu zmarł na dyzenterię i zawarto pokój korzystny niezmiernie. Armię Osman kwiląc skwierczy, iż poszatkowano jego lud bluźnierczy. Król we Lwowie skryty kwaśno sobie stęka, iż pobiła Turków tylko prostej szlachty ręka. A w chocimskiem polu kośćmi swemi świecą
Lipski, Pejc, Budziński i Kowalskich nieco.